Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na, ib zaug no ces yog thaum uas sawv ntxov li na, muaj li uas 7 moos tej, muaj 7 moos ntau tej ces kuv tab tom tuaj tso ntawm daim teb raws li qhov nej pom ntawm no, tab tom tuaj tso ntawm daim teb no ces kuj tuaj sawv ntxov kuj tuaj ncig ua si nram teb no seb puas muaj dab tsi tej ho tau zoo saib tej thiab no na. Ces saib tej thaj chaw no thiab mas kuv nyob tso pem ib nyuag thaj chaw no, nram no ces kuj yog ib nyuag tsob xyoob nram no thiab na. Kuj muaj ib nyuag tsob xyoob nyob tso nram no thiab ces pem tej no ces nws kuj yog tias hav zoov thiab xwb na. Nram no ces kuj muaj ib nyuag theem teb ib nyuag tiaj zog nram no ces rau nej saib me ntawm no, saib tom tej ces kuj yog zos na. Yog no ces sawv ntxov ces qaib los quaj zoj zis ho kab noog los quaj xiv nim xwb ces ua tau kho siab khuav xwb na. Saib lawv lub tsev tom no tab tom ncho pa taws na. Lawv lub tsev tom no ces tab tom ncho pa taws tuaj. Lawv tab tom ua tshais noj ntag na. Ces ntawm nej saib no los kuj muaj ib nyuag tsob txiv liab ploog no thiab na. Nej saib cov nyuag txiv ntawm no ces kuj txiv liab ploog ntawm tej no thiab ntag na. Tam no ces kuj muaj ob peb nyuag yam thiab na, tab sis mas kuj tsis tau rau nej mus saib li na. No ces kuj yog ib nyuag cov uas hav pob kws na cov phooj ywg na. No ces yog ib nyuag cov uas hav pob kws, ib nyuag theem teb na, ib nyuag theem teb ntawm no ces ho yeej yog cov pob kws tej, nej saib tej pob kws li no xwb. No saum roob no ces kab noog ces nyiam quaj xiv saum tej no tuaj xwb. Saib saum roob no na, roob no ces kab noog quaj xiv zim saum tej tuaj ces ua rau yus kuj kho siab thiab. Txawm qhov yus ib leeg xwb ces kuj me ntsis kho siab tsem tsawv thiab no na. Mus tag los ib leeg xwb ces tham pem los ib leeg xwb. Me ntsis kho siab tsem tsawv thiab ces thiaj li lam tuaj ncig ua ub ua no rau nram tej no seb puas ho tias kaj siab me ntsis thiab xwb. Tuaj ncig tej pob kws no ncig ncig mus mus los los li no xwb. Saib lawv tsev ces nyob ze ze ntawd xwb na. Muaj noog kawg thiab no. Yog no ces tam no kuj muaj noog ya pem puam pem lawm tom tej no thiab xwb. Yog ces peb tab tom los tom no tso. Ib nyuag zias no ces kuj tsis muaj nyiam dab tsi li thiab. Ces no ces ntsuab pob kws li saib no ntsuab zoo nkauj kawg na. Saib tsob no mas txawv tshaj lwm cov ntag. Saib cov ntawm tej no twb tsis zoo xws tsob ntawm no, nej saib cov ntawm no na. Saib tsob no mas txawv kawg li na. Tsob no nws kuj yog ib tsob pob kws txawv txawv lawm. Saib no tsob no nws tsis xws cov ntxawg li na. Tab sis ces peb mus xwb.